ole tuntunga chuan cowboy chanchin kan ngai thla ho don ani cowboy hi ngai sang le ngai na tu tan lo chuan thilnin om tak ani ve thin angai na tu te ta ne ro thinlung le ril ru chok phura leiril ti har thar le tu thata kan ni thung an hun lai ngai to ki rian alung len thak ema tong pha ve lo le mu ve phalo mai la lunga dum hle thin ani bong rual le sakor rual vengin cowboy hun lai hi chon an man hlel le thin eizon na thata kan ni thlat wang ani movie lam kan en chuan sakor le bong veng tu ni ve khar lo te po cowboy in thuamin an in thuam full thin a chan ber chu he in thuam na hian an nam nu na chian ne hle ti na ni heng hun lai hian som mangte ruk na te tual tha na te hluar hlea chumi la ka in veng hima bungrua le ran veng him thei tur chuan silai ka thiam tak pistol phoi rang zet ni angai thin ngam le ngam chu fer taka pistol pai ve in ring ren ron sa ve in anin kap ta thina heta taken pistol phoi rana poimo ta hle maya arang lo jok ta nero chatuan thina ani to sini khotinin mani kho enkol tu police sang deuh hi an nei deuh veka chung ho chu sheriff ti nia an kor malama sheriff an ni ti chin chiana bets bial kersu an belwa wa thina mi te zan kai em mai thina ni sarkar ron dan ni ani hi kho chung le an huam china mo phut tu nia misol te chu manin lokapan khung ve thina chuta thiam lo chang tu te chu do sana mi pui mu lain khai lum ani ta thina ni misol sarkarin man tuma azon mek te hi wanted ti nia dan kala che thin an ni wangin outlaw ti ani deuh kher thin outlaw ho hi mitorot tual tha le rugru boro tak tak an ni thina wangin sarkar chon man atum hle thina man an har sa thin em wangin nungchung kher lo po in tha thei chuan tha phalna dan siam ania luman an nei tam thin le chuti ni wang chuan mishan khokheng le cowboy phoi rang tak tak ten outlaw ho chu an pel ta thin ani an tha tam le suman hai lu tam ting ani tamai thin ani cowboy phoi rang lu tuk le silai ka thiam tak kei ka ni inti chin te hi chu parau thap pui ni thina pasal tha hoisen le chel em ani bok thina pachon tu te chu vuiliam ani chok heng hun lai yang sakor to lai lir an mang da sa thin leya bungro thiar vel na le official te ho te chuan na ni chuti line ram in chu wang le chan sang te wangin native american red indian ho le cowboy ho hi anin ngai vak thin lo ni boina chuk fawa anin run chiam thin ani red indian ho hi indian tin an soi mai thina an kol senin hlo an nei lo hlea cowboy ho tan po tol hel om tak an ni malai mi zo te ang dawa chai mu bup thin an nia ral be le in run hi an nuna betel tlatani cowboy ti hi ran veng tu ti na nia north america ran vulna ramzau taka ran an veng thin ani bong veng tu po kan ti thai thau bokang sakol chung chuang in ran an khal khom thin ani kumzabi som pakwana top lama american cowboy te kha northern mexico a pakiro tradition atanga lo ir chuwa kania chutatang chuan cowboy ni phung chu alo danglam chho ta zelani cowboy soina chikhat wrangler te chuan sakor rual an veng thung ran vulna huan lama an hatho baka cowboy then kal chu radio an tel ve thin bokani chuti rolin cowgirls ti thu po hi kumzabi som pakwana top lam khan alo lang ve tan bok south america le australia te chuan ran veng tu an tang ve thina cowboy ho tho ang tho an thokani cowboy culture bulpui hi spain culture le america khomuala tunma european lo cheng ma sa te culture atanga inher chuwa kania kumzate la liam nu chuan chena mun ma wangte sikle sa wangte le ran vul dana wangte in cowboy in thuam na po alo danglam chho ta zelani cowboy ti thumal soi fi na sang hi tam hleya ma se ko tuma in ande ufur hloma wangin chungsinga pakhat chau chu han soi report tila english word cowboy ti hian traubul hanei nual maya ran rol en kol ti te chu a om zia berani kumsang khasasari somni panga khan cowboy ti thumal hi sap ronga alang towa Spanish thumal vakyura ti chu sap rongin an le ling ni berin alang Spanish tonga om zia chu sakor chung chuanga ran rol veng tu ti nani vakati bong kau ti nani a chu latin word vakati atanga lak chon ani cowboy tradition hi Spain atanga chin chuania ti chuan ran rol ven na chu Iberian Peninsula a ten ching chho zela anhuwa America ram athleng ve ta ni heng ran rol an enkol na mun hi nim om khat em na mun ania ke ran rol ven chu a har sa a sakor chung chuangin an enkol ta jok thin ani saprong mang sumdong ho khothlang lama an lu thla English le Spanish tradition language le culture te chu alo in pol ta nuk mai ni
kum sang hazare somli pariata Mexican American war thlen ma khan England sumdong ho chu longin Californian luta hasen da dos le vacuum ros te nen dorin bungro le savun anin thleng kual ta thina American sumdong ho tuna Santa Fe Trail anti takte po chuan vacuum ro ho hi an tlo po lebok chung wang te chuan vacuum ro tradition le English culture tradition chu a in polta a ti chuan tuna American culture a cowboy kan ti hi alo chuak ta ni English tong mang ho hi Texas a kumsang hazare somni pakhata an khosatana amik takin rel kong siam nu American Civil War laya bong sashal akal hun lai khan tradition hlui chu ranvul en kolnan an toy thar le ni kumsang hazare somriat chhovel khan kettle industry lo tam ta hlea ranvul po tambel alo ngai ta zelani mathlang lama hoin ranvul chu alar phei zel bokani Texas ranrol te chu marlam Rocky Mountain le Dakota vela ven le en kol thinania industry ma son zel angin cowboy tradition po chu apoi mo ta hle ni ale lama chon khotlang rama khuan mai chia te po in ran rual an veng ve thina chung ho chu cowgirl an ti ve mai thin tu ngai khan National Cowgirl Museum le Hall of Fame chon pe pui thlakin cowgirl ho sul nu an chui kir vak maya chunga tang chon cowgirl an lo ve thin ngei thu kan thra chiang thei ta ni kumsang hazare somriat chowa thir hling siam chon i khan phul le nim chereu chak lutuk tur ve nan ran rual chu thir hling hung chunga khung an ni ta thina Texas le sevela chuan an ran rual ven that alo tul ta hlea mimal raman tlat lu lo nan phung deuh chot an ngai ta ni ber malama phei chuan hnim le phul a chereu na samhan hlea ranin ei tur an nei tamang lova kumsang hazare somriat paruka tanga kumsang hazare somriat pasari vel phei ga chuan an tram to hle ni ran zatam an thi ta phok phoka kettle industry po alo tlu chetan ta kumsang hazare som ko vel khan barbet wer manga ran vul khung chu Northern Plain a chuan an thu pui ber ani to rel kong po lo tam zela meat packing plant te chu ran vul na bul vela siam ani ta ran rual thui tak taka khal chu an ban san tana cowboy chu alo chuai ta ni cowboy thuam tam tak te hi chang chuan western wear ti te nan soi thin chung zinga tam tak chu Mexican vacuum ro ho in thuam thin na tanga lak chon an nia thren kha chu Native American Red Indian ho thuam copy te pon hilom chung cowboy thuam te chu pakhatna bandana ngonga scarf ang dewa han tron ve kualani thlan shruk nan le vaivut khulaka mai tuam nan man thin ani panina saps thren kha chuan sing ti te pon an tia chakor chung chuan laya akhal tu kera chanani pathumna cowboy boot hi boot rong sang ania achip zum tak hil sang ni in atlang puin ki atui hnunglam zona sakor tur na da ani thin palina cowboy head cowboy ho lukhum par khum thin khania nisatak laka in phe nani PNG tam takom vea John B Stetson samti thin khan atila hle pangana glove kutbun ania atlang puin sakivuna tanga siamemo savun lamchi shimshima tanga siamani anem lea barbet wer khoivel poa kunna lautura him tha ani parukna jin semo ki kortlon tai hi canvas atangina mo denim atangina mo an siam berani cowboy invention pakhatna riding boot industrial age sun thleng khan boot te hi mimalin an siama tun malama cowboy boot design cowboy thuam te kha Spain atanga America lo pem lut vacuum ro ho tradition an copy thin lea chu kumzabi som paruk tir lam khan ani cowboy boot hi style big pania thren ania ena western classic boot bina roper panina Levi jeans hi Bavarian mi Levi Strauss khan San Francisco a kumsang hazare somnga khana muchuaka gold miner rangka chakurat na thok hovin ke kortlon tlo tak an moti shein asiam tani huna local zela cowboy hovin an lo ngai na chove tan tani pathumna Stetson head hi cowboy lukhum parania John Betterson Stetson sang hazare somthuma tanga sang hazko paruk chu hetiang lukhum siam tu hi nia New Jersey piang ani John B Stetson Manufacturing Company chu Philadelphia adina helukumi then kha chuan John B anti deuh Catherine palina Bowie knife hetiang semte hi Colonel James Bowie chuan amu chuak nin an ngaya hepa hi Texan adventurer le slave trader ni bokania Mexican sipai ten alamo kul an beitum khan athitani ani in taka chuan u Resin Pleasant Bowie zokha hetiang semte mu chuak tu nin an ngai ve thinani pangana Colt revolver Happy story Samuel Colt
sanga zare som pali tanga sanga zare som ruk pani khan na muchuaka atira chuan thing dena chopola semania anua changtlung zokin asiam thanon leta American Civil War hun lai pheka chuan an hmang na sale cowboy tools pakhatna firearms pistol kan ti mai revolver puak ruk an pai renga rifle po an nei ngal bok thin hei an ran rual te chu ram sakol le mi sualaka an vena man ruani panina knife cowboy ho hian pocket knife an ngai na hle thina folding kettle knife emo stock knife te an nei ran thin pathumna lariat Spanish tong lariata ti atanga lak chonin om zia chu hrui hrual darop tina nia achangson la so ti ani thin palina spurs thira tanga siam but ke artui nunglama da ania avir pep pep theya azum firfer bok sakor kal thadu lo han tur deu ai na man ruani horse equipment or tech sakor thuam te hi tech ti ania chung te chu pakhanna bridle sakor thunun na tura po vel na tura hrui hrual panina Martin Gales sakor thu oi lo thunun na po dakna pathumna saddle bags ken sandal chunga thin thil nep noi khungkhom na ni palina saddle blanket embo petemo chu sakor nungzang anat lo nan western saddle da ani thin pangana western saddle sakor chung chona thut chan nin hei sabun hmanga siam thut na seat ani western batman tia an soi thin phoi rang turu som ni pakhat te chu heng te hin ni Gothic art and architecture Gothic architecture chu insek dan phung architecture ania style sang zinga chikhat ani hunlai hall medieval period laya la takani khovel hun hi chi thuma thren ania mala hi ancient ti nia hunlai hall hi medieval ti nia tunla hi modern ti ni Romanesque architecture lo omasa chu insek dan phung chu renaissance architecture in azui le tani Gothic arts and architecture hi kumzabi som pani khan France rama anching tana kumzabi som parukna khana chuai vetani Gothic architecture hi tunma chuan opas Francis henam tinan soya Gothic ti thumal hi Renaissance hun toplam khan man tanani Renaissance ti chu har tharnai mo fin chu tharna tinani khovela hian ma sona lama fin chu thutna hun alo thleng toni Gothic architecture ni phunga betlat in sakdan style chu pointed arc, the ribbed vault le the flying buttress te anni Gothic architecture design chu cathedrals abbey's le Europe rama biak in sakdan design tam tak te so anni chu mai baka castle palace town halls guide halls university le mimal in tepo Gothic style saktam tak ombok kumzabi som pariat navel khan Gothic style chu war chhuat thar ani le a kumzabi som pakwana thlengin Europa alal le ta hleni University building design po kumzabi som nia tamtak sak ani le ta bokani Gothic architecture ti hi thilro pui tri bayom rap thlak shan mel de ulle kripi de soina lam hoi kan ti thei ome Giorgio Vasari khachuan barbarous German style ti soina na mangani Rom han hea building tamtak ti chein building thal chu hetiang style hian han satawak maya chu Gothic style ron ir chuana pakhatani Vasari khan lekhabu azia kumvel khan Italy chon a building te chu classical architecture style in Renaissance hun lai khan anlo sathar ve le chu ahloma Renaissance khan Europe adeng chuak veka ti chon lekha chuna te po mu chu ani boka mase heti lai chon biak in designa an hmang de uber thin ani kumzabi som pani na toplam khan Europe khuan city state le lalram tam takalo pianga chunglai hun vel chon Germany southern Denmark the Netherlands Belgium Luxembourg Switzerland Austria Slovakia Czech Republic le northern Italy huama henglam te mingin Holy Roman Empire in aopani France Denmark Poland Hungary Portugal Scotland Aragon Sicily le Cyprus chu independent kingdom ania Angevin Empire po in England le tuna France kan ti hi aopani Norway hi England hoya aom song vele boka Scandinavian ram te le Poland chu asum don pui Hanseatic League in anghong ve hle bok Angevin lalte chuan Gothic tradition chu France atangin southern Italia andron puluta chuti lain losignan lalten French Gothic architecture chu Cyprus a an the dar ve bokani Europe khamol pumpuya chuan sum don na le khopui than lama ma ason chak hle bokani Germany le mun hiam lam ram te po an thang leya
khopui building te chu khopui thanzia lan tir tu tan poimo tak ania ti chot England le France chu feudal rule in an kala anlal misop te tan building thapui pui an satran ta ni